Apor abang ke cholang dun-ik-edetlo he nelitum abang ke. Anke pahai osomar non exam 6 tarik exam soli. Mane osomar kami exam dobomlo, kijuji ke 9 tarik. Anke koson ma nelitum non menmen ke chiterekpo ke. Nelitum abang si kematha jo. Lapu sop ta langtha, sop ta. Nahok ke choklem thekthe, chodam thekthe lo. Adap pen, adap thengvek pen, an choche pinpin atum ta dolang. Non nelitum pusitame choche pinnang. Anke koson nelitum ke chiterekpo ke. Konatlo kedam lang menmen ke. Ehem erit ave pusi ladak laso arong kedodunlo, kedo kethakdunlo. Anke lapuson ma pulote nelitum ke penap 5 baji lote nelitum aphan ke dak pakhali nangpo, dak pen mar cheroi pon-en noi, dam-en noi. Anke nelitum konatlo kedampo ke. An batu apor lo lapu ke. Ansi apor dolang. Nelitum aphan abang ke la Joint Secretary atum si atum, tumi la poster nangpabon ahutsi, laso ahutsi pini apor nangthan tekanglo. Komat Joint Secretary atum abang lo? Council. Council atum. Council atum abang. Pi apotsi thurnon pulo? Pi apotsi thurnon mane ladak abang ke Judicial Court along adim si kimi pele he. Nelitum abang ke ho aphrang pen abang ke dodun ta, nelitum ke ladak court ahem kimji pu abang ke nelitum ke chinidunde. Ako chinine, chinilo pen. Nanglitum ningkan ko-anlo kedotang labangso arong lo? Nelitum ladak labangso ningkan 14 pleng-iklo. Lapen te la council pen lason eviction ji pu, la aphrang pen ta doma mate nonsi kechengsi la? Aphrang pen ta abatai do-ik-olo. Tame eviction klemlo ma mate klemklelang? Aphrang ta CM, aphrang ta CM kilo, non ta CM lo, nanglitum la CM sir along chingki dam do nang. Chingki dam abatai dopiklo. Konat ma kedam, badminton ketheng adim along anta dunlo. Nelitum badminton ketheng adim along ta hedi, akeng chordam dam, group chordam dam, group ta dolo. Ante CM pen pilo nangthakdun ke, nangpudun ke? Laso abang ke donoi thak ave, nanglitum aphan nangpadikdar detlo, nang disturb detlo, pini pen nangtum do damnoi, nangning cheparong damnoi pulo nelitum ke kedo kethak chepangthir noi amatsi. Nelitum abang ke non abang ke hem rit ta kedo atum ke bang poka hem ta chikimlo. Kedo kethak lapu chepangthir bomlo. Avedet atum ke avedetlo. Ante penap eviction po pu aputhak nanglitum ahin pen CM aphan kopilo kepu kangtung ke? Nelitum abang ke kipu kangtung abang ke nang eviction nangnelo pu ajat abang lo. La chi-en det noi, nongve amat chi-en-ik det noi pu ajat abang lo. Ephrang ne dam sitame nelitum ke konatsi kedam theklang dam athai si ave. Hala court atum abang ke alongle bi-ong lapen akethe si kenang. Anke ladak ke nelitum dak non dobom ke 17 bigha vet. Kadokave pen, rong isi pen. Rong isi vet, rong isi pen. Anke monit dobom adim ke court ta en-e pusi. Oh, anke court ta monit lo, monit do, oh, monit hem rit kethirtang adim abang ke dode. Pusi nelitum han. Nanglitum arong don ko-an bak dolo ante non na? Nelitum abang ke 36. 36 di. Kadokave pen bang ko-an abangphu bangphi doji ante la nanglitum arong along? Don 36 pen. Kadokave pen, don along pen ke bang phli ta do, bang pho ta do, bang kethom ta do, bang throk ma adon pen ke do. Chok, chorolo. Neli kelang ta tha thekthelo. Neli ning si duk ralo. Konatsi kedam nang ba. Kopi apot iklo nangtum aphan dak pen damnon pu ke? Neli ko damnon pu ke. Labangso arong lo dori pusi nangji pu ke. Kopusi nelitum kedam nang ma. Konatsi kedam nang ma. Neli ke mani sa ma lo ta ta. Neli kachiri lo. Bang ke bang kachiri lo kapu ya lo ma. Kedam nangji pu ke. 5 baji na pulote kopulo nelitum ke konat kedam na. Penap dak 5 baji pensi dam nangpo pu ya la he. Penap 5 baji pen ta ke kopulo konat kedam bo. Iha ave ri dak si hem le ri lo pu konatsi kedam athai dola. Oso pen dolang, neli ke konat le dampo, neli dak lo, dak rong isi do anta lo. Kopi arong dam athai si kavelo. Rat dak anta dam athai si avelo, longle ave tangte ke dak si do-i pusi. Do kave ta dak si ning chethe tangte lo, konatsi dam la, konatsi do la. Bang school do atum ta do, exam do atum ta do. Konatsi kedam lang ma. Neli ke ning oi-ong, ning oi-ong. Lasi laso arong pen nelitum ke dam si damdelo. Do, dak si do thipji nelitum ke dam si damde. Jongsi penap nang eviction pulote nang. Penap dam nangji pute koson lo ante nanglitum klempo? Damdelo nelitum ke dak si do thippo damde. Dam si damde nelitum ke damde. Chilo de chilo lo dak si do thipji. Kedam si thai avedet nelo konatsi kedam ma lang. Kedo thai si kavedet nelo osomar pen jo hai osomar jinso si ma. Mai pen nang borsa se se nangne lahai ke. Iphan ojor nangjor nangnelo. Komat atum lo mai pen nang porsar ke? Amonit ke neli chinine de anta. Ta mai pen nang porsar se ke gari pen vangsi. Neli ke sone. Ni mehang amik char thai lo rat atum ta lo vangton lo lake. Nelitum gari son phru ko alo ne kachirudun. Ante ilam arju vangve. Ko-an apor lom lo nang keporsar ke pini ke? Ko-an apor ave cholangle nelitum. Non arni asam 5 baji. Nang ba nelitum melan cholangle dalo neli. Kachiru si. To non ning sam apor nelitum kahumri lake Bairam Terang arong, Pas Kiru Ramdinglui. Sim Lumbajong Youth Team lapente nelitum Karbi Lo Charli Asong tame dolo lapente dak arong managing committee amaiphu lapen rong arat kado ta dolo. Nelitum pini bangso arong along kahumri nangkok abangke nelitum ning dukpik athe kopi apot ma pulote nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ladak penap mate la tarik 2 arni dak pen thur nangpo mate te eviction claim-i pu nelitum arjulong pensi nelitum kahumri kevanglo. Lasi nelitum Karbi Autonomous Council aphan nelitum Lumbajong Youth Team pen nelitum pachini kangtung ke lapu henlo. Akehai non hejong mate alangli kedamtang tame CM khibomlo. Alangli pulo dak ke longle phelang ahemphu ke Karbi Autonomous Council helo pusi alangli arong tin amei tame ningje. Tangte dak bangso Bairam Terang arong Pas Kiru along dak komatlo kedo nangli chininedet ma pusi alangliphan arju kangtung. Pi apot ma pute dak ke Karbi akhei saidelo, komane keche kebe akhei pu ke dak ke avelo. Nangli jo, nangli mata vangnon chelang dak ke ilitum Karbi akhei saidelo, lapente Karbi Anglong Autonomous Council si longle ahemphu lo pusi kaike ta alangtum ningjebom, lapente dak ilitum ke lake baduta chinilo itum dak ke Sixth Schedule area. Lapente alangli patumi heta alangtum ningje je paragraph 20 along ketok dak do, Sixth Schedule along India Constitution along tame dak ke tribal area pu alangli tumi heta ningje media along. Li tribal area pulote dak kedo longji, kethak longji, kadokave kachoboche longji, ta dak ke inglong asonsi boche longpo. Lasi alangli kopi apotlo ante ladak en non mathur nangpo pu alangtum la council pen ladak isi notice nangpale ke itum ning dukpik hangjang. Lapente alangli dak Karbi Anglong along non tribal atum Uttar Borbil along ta kedo do, Kheroni along tame kedo do, alanglitum ha eviction ji aphan alangtum matha thedet ma. Lapente ako isi dolang, non itum non notice nangkele te High Court order pusi alanglitum pu. Jongsi alangtum High Court order si la-an ka-follow ret pulote Sarthe Phangcho Kheroni along, Sarthe Phangcho along le komantu pen High Court pen eviction pu council aphan order pitang dolo. Tai kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council atum alanglitum aphan eviction ahedetlo non anta. Inut Karbi alongle, Phangcho hem alongle si dak keche kebe aso atum si dak ke komantu pen cheraidetlo. Alangtum kheti bati kachoklem nok katutuki angton alangtum cheraidetlo. Alangtum order do-etlo, te alangtum pi osi non ta eviction ahedetlo. Lasi labangso a-notice kipi laso eviction abangke non alangli labangso social media, print media ketheklong pen laso apot men non machi stop nangji pusi nelitum alangtum aphan demand ingtung. Lapente mo kevangji lang arni sitame lapuson inglong aso kedo, Karbi kedo arong amokha along abangke alangtum eviction abangke keklem kledetji aphansi choninglo, eviction keklem kali labangso arong along development si alangtum pinang ma pusi neli mathadam. Kacharli amo pen chenglok, tovar me lang pen chenglok kadokave angton sitame alangtum development kipi nangji adim abangsi non abangke dak kebi kithi do, non alangtum exam tame sulibom, bongmu martun sitame kebi kithi do, latum aphan non amei eviction pen thurnoi pu kipu abangke lake ning dukpiklo, nelitum Lumbajong Youth Team pen ke lasi prapjin pen alangli labangso eviction notice abang chi-en nangji, lapente nelitum dak non hetjong chotoidun Lumbajong MAC akehai Timung Sangho aphan tame alangli high authority an akangtui angdeng an kachingki kachingvaidun pen labangso arong along momo ta kedo kethak kethir thipji labangso along alangli tame chingki kachingvaidunpo pusi dak non hetjong itum kachotoidun Lumbajong MAC akhai Juni Timung aphan ta nelitum labangso media thengno pen alangliphan ta itum choningri ponlo. Eviction nangkok athe abangke Karbi Autonomous Council atum dak District Judicial Court aphansi dak kapakimi ajoine si dak eviction det pusi itum birta long. Lasi Karbi Autonomous Council atum labangso alam ke chini ma chinine ma nanglitum, Karbi Anglong along ke Judicial Court ke bi-un-elo. Ladak ke Karbi atum si hahako pen ta bisar kidar along ta klembomlo. Ladak ke Karbi customary dolo, District Court, High Court, Supreme Court pu ta dolo, rong asar atum ta dolo, rong asar lapente habe pinpo lapente High Court, Supreme Court ke recho dolo, pinpomar dolo. Alangtum si bisar kidarpo. Non abang ke ilitum keche kebe mate a panchayat aron ateng pensi dak judicial court ako dak a building atala tala kan ke kimi longle phelang chepithu set lang. Imina Karbi akhei aphan cheplungsi dak judicial court aphan longle phelang chepi pu ke Karbi Autonomous Council therak meme alam lake. Lasi labangso notice abang che-envek nangpo lapente 2 minute, 2 minute ne alangli ningjelo, 3 lakhs above abang ke chu kedamtang ningkan pho BJP government kachari usi longle patta pilo pusi pu. Lasi laso longle patta konat longle tu kipidam ke. Non tribal atum antar laso longle lakh thom dosi patta non tribal atum antar tu pi-oret ma. Itum Karbi akhei aphan itum pi-ek thedet ma. Dima Hasao CEM abang ke non tribal atum abang ke Dima Hasao along ke longle phelang nam longle palang lake ningje da. Non abang ke ladak a council a CEM akehai Tuliram Ronghang abang ke lason kali non tribal aphan si ako pathe thurong. Dabe tu ningdukpik alam lo, labangsi labangso longle along sitame katharle kalilo, nanglitum si non ningkan pho tame charipo, lasi laso ningkan pho pen alanglitum anta kithir thip pen itum longle patta abang ke ako kipithu nangpo pusi, netum labangso along netum ha choningri ponlo, Karbi Autonomous Council, Rent and Revenue non komat ne EM le long pusitame, lapen council CEM ke alangli akehai Tuliram Ronghang lo, lasi bangso alongle along tame katharleji alar abang ke alanglitum thir thip pen kapadolong aphan longle patta si kipithu nangji aphan si itum ahin pen nanglitum ha choningri pon. Nelitum Baliram Terang arong nangkehumri nangkok alamthe abang ke nelitum sitame tongsekot pen ladak ahavar atum aphan kangjinso kanghon kedokok ajoksi pini nelitum labangso ahavar along nangkehumri nangkok abang ke lapulo. Penap amatsi laso arong pen thur nangpo pu council atum lapente Land and Revenue atum dak notice nangpi dolo. Laso ajok pensi ladak arat atum ke ningkan ko-an pen dak kabuche do-etlo. Lak pensi asomar ta lo pacharli bomlo, hem rit ta pusi chikin kedo thir bomlo. Tangte kopi pusi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang nangli Karbi Anglong alongle ke inchi sita, chimun sita pakon ke pusi pute non ke bang akhei aphan pipo. La Karbi akedo adim plung bom, nangli konat along laso ke matha aron kedo ke. Nangli matha pame tu. Pudam melo putangte non Kopili along, Chauhan Bosti la Bokolia along ko-an ne bang akhei kekim se. Halatum ta department alongsi kedolo. Pi pusi pini arni nangli tharle dam thedet. Notice pitek pitek thedet. Ladak la Diphu malom kedo prong. Nelitum ta Karbi atum ta atok peken atum ta kedo ke thekthelo, dover un-elo. Lasi lo kepacharli nang pen chenglok kaprek kaprek abar sai kachoklem nang aphan pusi netum ta katebok, mane town adung chevanglo. Pi pusi la nanglitum la laso longle town along kedo atum nangmek nangchibilo lalo. Lapu-an me lang ma la council kachari atum. Lasi nanglitum labangso a-notice abang ke non ghunta isi pensi nangtum che nangpo. Kali putangte nelitum sodak pen ipran imui le dam teme laso ahavar alongle ke nelitum ke pek thekthelo. Lapen daksi dothippo lapensi jongsi nanglitum pinang mo eviction kok pute nelitum ladak ke, ladak arong arat pen chenglok nelitum Lumbajong youth team lapente Karbi Lo Charli Asong atum ke thirthip pen ipran imui le dam sitame kachesong ke itum ingtondundelo. Arni kangsam apor Karbi Lo Charli Asong lapen Lumbajong youth team atum ladak nangkehumri nangkok athe ke lalo je alanglitum aphan ladak pen thur nangpo mate alanglitum aphan tharlepo pusi a-notice kepalerok ajoksi nelitum ta vang nangkoklo. Labangso notice ke patumi hetsi labangso arong along arpong alom nane thengpi arong alomsi pabangkrai pusi nelitum theklonglo. Sisi ningduk abang ke lalo je nelitum ladak methang adim along, je methang Karbi akhei, methang inglong aso, inglong akhei atum kedo adim ta alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta kanghon kangjinso avedetlo ma pusi nelitum puji. Athema kopi pulo ma labangso arong along lake pini penap pen le kedo kali. Ladak 12 year, 15 years chok-etlo. Je council atum pulo je ladak ke kaprek atum aphansi, kopine, court aphansi, judicial court aphansi labangso adim pakim karang ponji pusi alangtum pulo. Sitame kechengsi ladak nanghumri nanglang latum. Je ladak komat atumsi dolo, dak Karbi akhei si do. Je itum dak jontu jonoar le kedo Karbi atumsi do pulo tangte alanglitum latum aphan tharlele aphrang matha nangji. Je konatsi non dak judicial court kimji ke adim dopiklang dak. Ladak konane konane longle khali dopiklang dak detlo mante latum adim kelong. Lasi neli choningri je Karbi Anglong Autonomous Council along kikhibom CEM akhei Tuliram Ronghang sitame nangli ta inut Karbi lo apotsi ilitum akhei aphan ke nangli ta kelang nangji ke ajakong lo, nangli CEM lo pulo tangte ko-an ma Karbi Anglong arat aphansi kelangpo apotsi pini ladak abang ta kesunglo apotsi nangli labangso eviction notice abang ke che-en vek nangji pusi nelitum nangtum aphan choningrilo. Lapen labangso arong along ke dak voter sai hui ta do, aningkanvang tame aningkanvang election MP, MLA, MAC election tame alangtum ta jokbom vangbomlo. Je alanglitum ta ning chethe ajoinelo, ladak dolongpo pu ajoinesi. Non lapusi kali je alanglitum aphan katharleji pu ke la ning duk meme kanya. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen Lumbajong Youth Team atum ta ning dukpiklo labangso alam karjulong pen ke. Lasi nelitum labangso arong arat atum pen chiningrilo je labangso notice abangke ke-evictionji pu abangke non mat je prapjin pen stop nangpo lapen stop te pulo tangte nelitum kevangji la arni sitame nelitum labangso adim along ithir thibi kedo aphan nelitum tame ladak abang chesongpon nangkokpo. Athema nelitum Karbi akhei kesung along abang nelitum langdun ding un-e, nelitum ta khei aphansi karjaposi pini labangso Baliram Terang arong along ke kesunglo. Lasi nanglitum ta council along kachari atum ta Karbi atum saidelo apotsi hala konane judicial court along hem kimji pu ke longle khali dopiklang ladak jot kali je kaprek kaprek adim along bidamoi, hala pu pen thang alam ave. Lasi labangso adim along abangke nelitum aphan abangke nangmap nangpo pusi pulo, je la-an jot kali labangso along dak ko-an dak bihek thek osomar atum dopik kecharli nonsi dak ove kimi atum saidelang bihek bihek latum konatlo kedopo non, konatlo katpo, ehem arit ave pen konatlo kedopo. Non apor lason jongsi itum Karbi khei aphan jongsi ako chelang un-ebomlang, lapuson eviction jongsi klembomlang pulo itum akhei konatlo kedopo. Lasi lason jot kali itum mai kachingthur asai si dak nangklem nangji. Dak school ave, kopine kachingthur avarsai ave, dak mesen mesen avar development si nangpi nangji. Lasi neli ahin pen tame chiningrilo je Karbi Anglong Autonomous Council along kachari abangphu bangphi atum sitame nangtum prapjin pen labangso order abang che-ensi labangso arong along aphan de rengdok rengni amo amo aku asu asu akai aphan tame padolongverji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan chiningrilo.